Bahkan jaq pacu pecek manusia, woi, bilang masjid taun nyumbang 300 juta, 400 juta, 700 juta, laguq ndeqn Islam. Laguq ndeqn Islam. Berembe-rembe teniaq solah hubungan silaturahmin kance manusia leq atas dunia, girangan betulung, girangan bantu dengan, nyumbang juk taoq-taoq samun kadu siq dengan Islam, laguq nie saq begaweq atau saq atung sumbangan ndeqn Islam, lemaq eleq akhirat ndeqn araq kenen. Siq kanden kembe, ndeqn wah daptarang diriq jari dengan Islam. Semenoan juaq, Bapak Ibu, berembe-rembe entan yaq bemaksiat manusia, laguq wah ndaptarang diriq jari dengan Islam, sekedaran wah besahadat doang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wan besahadat doang, laguq ndeqn wah sembahyang seumur idup. Puase ndeq, sembahyang ndeq, zakat ndeq, sodakoh ndeq, wajib entame surge? Wajib entame kayun, Ibu? Mele. Mangkin wah, pire taun umur bareh demen dateng waktu asar engkah sembahyang. Yam tame surge masih juaq. Laguq dakaq jaq maraq niki, Bapak Ibu, yang penting tiang pelungguh sami wam saq terdaftar jari dengan Islam, terdaftar jari dengan beriman, sampun em besyahadat pelungguh, muq ndeq sembahyang, wajib tame surge. Laguq terimaq juluq ruen karantina, isolasi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe tameq tekarantina? Nerake juluq. Ya, lamun maq tame surge, wajib pe tame surge, dakam jaq ndeq sembahyang, pokok muah besa. Laguq enget, Bapak Ibu, kerem meq juluq eleq nerake. Coba silaq. Ai, ni kembe-kembe tekerem eleq nerake lueq kance enten. Hai lueq enteng kance, Bapak Ibu. Sejelo eleq akhirat niki 1000 taun dunie. Araq sejelo, Bapak Ibu. Satu hari eleq akhirat niki pade maraq 1000 taun dunie. Coba. Ie kelaeq karantina. Misal nani 3 bulan am doang tekarantina eleq nerake. 3 bulan kali 1000 pire? Ha. Lamun maq mule tetu tame surge, tetu neq tame surge, laguq karantina juluq. Jangankan nerake, Bapak Ibu, rumah sakit doang tam tekarantina, araq tipin, araq asin, araq kipas, ndeq muah meriap, karing maq bekelor, kulkas araq, dakaq meno ini insah. Apalagi eleq nerake. Nah, maka syukur, Bapak Ibu, kita semua masih diberikan nikmat iman Islam oleh Allah. Mudah-mudahan awalnya kita beriman berislam, mudah-mudahan tinggalin dunia dalam keadaan iman Islam. Amin ya rabbal. Nah, udah ndeq salaq sim nyimaq baruqlah kanggo ndeq sembahyang unin tuaq. Ndeq. Cuman tamaq wajib tame surge jaq tetu. Ha, laguq meno. Panggang juluq tu tebalik belah, balik belah, lamun wah masak dalem, entun masak dalem, kutung, masak dalem, kutung. Lamun wah bih ruen kotoran-kotoran isiq kanden kembe, dengan saq tame juk dalem surge ndin tao ning kanggo araq kotoran, Ibu. Harus bersih, mbe tam tepersih? Nerake juluq. Muane kesolah-solah ruen sangke apa. Iya, tetamaq juk nurge, ya Allah. Nikmat saq kedue saq tican sareng Allah saq paling belen adalah nikmat sehat wal afiat. Nikmat saq kedue adalah nikmat sehat wal afiat, Bapak Ibu. Sehat niki luar biase. Sehat niki berharge. Piran yang potiaq taun sehat niki berharge, Bapak Ibu, lamun tuah tedait isiq penyakit. Basen ahli hikmah eleq dalam kitab Nasaihul Ibad, Bapak Ibu. La ya'lamu qadra sihhah, ndeq naraq dengan yaq naon, ndeq naraq dengan yaq ngewikan berembe kemaiq saq teparan aran sehat, kecuali lamun tuah pade tedait isiq, coba silaq. Lamun kenyekem sehat jaq kelueqan tam pade lupaq dengan-dengan, pelungguh jende. Kelueq entan lupaq mun kenyeken sehat. Mbe ruen buktin, Bapak Ibu, kenyeken saq musim lindur silaq. Sehat mangkin pelungguh, goyo meholo bentek-bentek tasbih kenoh siq aran wayen juluq. Goyon te wah lalo tiucap la ilaha illallah, goyon tuah girang zikir, goyon tuah endeng ngaji, goyon tuah endeng berjamaah, laguq lemaq deme nepruk sakit, tejenguk isiq sahabat pelungguh, mbe jaq ketelah temboyaq kena semeton kenyeken sakit. Baruq koleq ngaji, unin tebaraq, muapun ini haq sakit. Ingat ya Allah semeton, tunas doa gamaq, mudah-mudahan adeq saq sehat, adeq saq mauq ngaji maraq pelungguh, sakit. Lemaq lamun wah sehat, siapa endeng, Bapak Ibu? Loen hameno? Ya Allah. Maka hadirin, tidak ada yang mengetahui nikmat sehat itu kecuali bagi dengan saq wah sakit. Coba silaq. Pire dengan memboyaq sakit, Bapak Ibu? Tunas doa semeton, meletek berjamaah, meletek berjamaah. Engke seken sakit taun melet. Coba kenyeken sehat jaq ndeqn wah pade melet. Maka nyocok maraq basen ulama, Bapak Ibu. Tidak ada yang mengetahui bagaimana nikmatnya sehat kecuali lamun tuah tedait isiq sakit. Sehat mangkin, Ibu? Maiq idapen sehat? Ajaq. Siq kanden kembe, kenyekem ndeq sakit. Ampo meq idapen maiq sehat, lamun wah sakit. Pade saq maraq tiang mangkin, Bapak Ibu. Ya Allah, mulen maiq saq teparan aran sehat, taot supirang diriq, taot engat ruen jamaah, mbe-mbe taon nyebo monyan doang ruen saq tedem kance saq bedanggut monyan. Taot engat ruen jamaah mbe saq puteq nyeleng, ngempor dan sebagainya. Sehat niki, Bu. Laguq mangkin jaq kenyeke kurang sehat. Alhamdulillah, Bapak Ibu. Napi-napi siq maiq entan maq penem, Pak Tuan Guru, insyaallah maq resen kupi doang rasen. Ya Allah. Nah, niki. Dan tidak ada orang yang mengetahui nikmatnya saq teparan aran dengan araq kecuali lamun wah pade ndeq araq. Nikmat dengan araq ape ndeq? Nikmat jari dengan bedoe ape ndeq? Maiq idapet bedoe. Piran ampun maiq idapet bedoe, lamun api saq mumparan diriq tiang pelungguh sami saq doe karaq niki ampun maiq lemaq lamun wah ndeqn araq. Lamun kenyeke naraq jaq la ilaha illallah keteging manggih. Nyumbang kami juk masjid ane goyo kami aku anu anu. Allah. Kenyeken kembe, Bu? Araq. Tejauh ngamplop juk bilang gubuk, bilang bale, anu natu yayasan ndeq manjari, awalan ndeq manjari. Amplop membentek kemesang, naku lumite boyaq sampe sugul lembek merun tolang keneker we. Laguq apa yang terjadi, Bapak Ibu? Tahu-tahu maun musibah, maun bencana eleq Allah Subhanahu wa Ta'ala, doe karaq samun tunah seno kotong, terbakar, kepeng, milu bih. Padahal araq bedoen kenyeken saq tetendeng, teging, teguq mangging, laguq maun musibah balaq eleq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kebakaran balen, ATM lantung kepeng lebih, Bapak Ibu. Muapunin bilang dengan, dinaraq dengan wah ketuan. Gamaq ya Allah, menirun kesusah gamaq semeton. Tunas doe, adin saq murah gamaq rezeki semeton. Kemelet nyumbang. Piran kenyeken saq araq kepeng embe laim. Nani demin wah kotong, ye ampun mele pade nyum. Ye ampun saq bebase ulama, Bapak Ibu, maiq niki saq dengan araq, ye ampun yaq beridap maiq teparan dengan araq niki, lamun wah ndeq pade, ndeq araq. Araq kepeng, maiq nape ndeq? Maiq. Piran ampun yaq maiq, beridap maiq araq kepeng, lamun wah bih. Hingga ya Allah, ni. Melet tekaran. Laguq demin wah bih ampun melet, piran kenyeken saq araq jendin wah melet. Nah, maka syukurilah nikmat sehat yang diberikan oleh Allah dengan memperbanyak membaca hamdalah. Alhamdulillah. Sehat niki hebat, Bapak Ibu. Yang sering sampaikan di beberapa pengajian, niki pelajaran kepada kita semua, eleq dalam kitab Tarikhul Khulafa, Bapak Ibu, yang dikaji di Madrasah Salatiyah laeq. Araq gubernur saq teparan aran Hajjaj bin Yusuf Ats-Tsaqafi, Bapak Ibu. Sai aranan? Hajjaj. Sai aran amaqan? Yusuf. Napi gelar? Ats-Tsaqafi. Angkaq mun pinaq aran bije solah-solah aran. Ni jaq susah mangkin pinaq aran ni, Pak. Wah solah-solah entet pinaq anak ketaran. Lain nunin tempuh. Tiang jaq cemburu besar itu, Bapak Ibu. Sikandan kembe, molah doang pada ngerubah aran anak dengan, dem taon te berembe kelelahan beli bembeq due lamun mame. Tunas, pelungguh pire laeq? Due. Kenyeke mata ke. Coba, Ibu. Daen tendah lamun araq dengan girang rubah-rubah aran batur niki, Bapak Ibu, ie teparan aran dengan penyusah kadus bait selabar. Di beberapa desa, Bapak Ibu, tiang temukan, termasuk eleq desa dewek pribadi, Bapak Ibu. Ya Allah, siq solah-solah aranan, Muhammad aranan. Mu'unin rubah ento eleq batur-batur, Regen unin. Lalon bait dengan nine jok bagian aiq bukaq, Bapak Ibu, dateng utusan eleq aiq bukaq, eleq balen saq nine, mbe to balen Regen, mbe to balen Regen. Sebonot baok nine araq dengan taon aran Regen, Bapak Ibu. Araq ruan foto, nah aran embe ni, oh, Muhammad, ni wah balik tega mah. Ie aran pesusah kadus no. Dengan nyelabar ketutan. Apalagi nak girang begelut-gelut, Bapak Ibu, apa pegawean sales uni mu tau-tau cepang jauh deh, ya Allah. Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi, Bapak Ibu, seorang gubernur, ya. Seorang gubernur yang sangat luar biasa, dakaq-dakaqan jaq jahat saq aran Hajjaj bin Yusuf laguq araq bedoen solah, Ibu. Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi, dakaqan jaq araq bedoen jahat, sipat lengeq, laguq araq taon bedoe sipat, pade maraq pelungguh, Bapak Ibu. Sesolah-solah pelungguh araq taon bedoe keliru, sesalaq-salaq pelungguh araq taon bedoe seken kenaq. Ndeq kanggo paran diriq paling kenaqan doang. Mbe ruan kejahatan Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi, lueq sahabat Nabi wan mate. Laguq dakaqan jaq maraq niki napi ruan solahan? Pertamen, apal Qur'an. Saq keduen, ie pebarisang Al-Qur'an, ie ampun bebaris. Ie wah kelebihan Hajjaj bin Yusuf. Muq ande niaq ndeq besuruq Hajjaj bin Yusuf yaq pebaris Al-Qur'an laeq, Bapak Ibu. Muq napi yaq kenjarian manusie mangkin? Bebaris doang kekabot pade ngaji, apalagi niaq ndeq. Tetun. Ndeqn pelungguh menike jaq. Saq bakat kenangke. Ande niaq ndeq bebaris Al-Qur'an, Bapak Ibu, mance maq pelajari ilmu nahu, mance maq pelajari ilmu saraf, ie ampun maq tao bace Al-Qur'an. Alhamdulillah, dengan barokah Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi, alhamdulillah, memerintahkan kepada anak buah-anak buahnya untuk memberikan harokah, memberikan baris kepada Al-Qur'an. Eleq sopoq waktu, Bapak Ibu, Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi bedait kance sopoq dengan toaq. Dengan toaq niki, Bapak Ibu, tetundang isiq gubernur, yaitu Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Napi basen Pak Gubernur? Ngenem-ngenem masih memperhatian kan deh. Padahal araq penyedot laguq ndeqn kadu no. Ibu, ie ampun berajah ilmu nahu, Ibu. Selamen masih bau tepedempet jelamer kance semeneq, mata amkana ay yaji'a bil muttasil fala yajuzu ay yaji'a bil muttasil, bil munfasil. Selamen masih tao nyambung haq ni ndeq kadu pipet, die ndeq kadu pipet. Pade saq maraq bekelor, selame masih mampu tao besuap kadu ime, die ndeq kadu saq misah-misah, napi kenen, sedot. Selame masih mampu tao kadu ime langsung, maka itu lebih barokah daripada yang terputus. Napi kenen terputus? Sedot. Sedot no kepiren taon? Ketelun. Mbe paling solahan, kadu ime atau kadu sedot? Tetun. Mbe besuhan idap ngenem, langsung nonon atau kadu gelas? Paling main Bapak Ibu ngemot. Ya oleh kocor lain kebesut mule mut ngenem kadu kocor niki. Ya Allah. Nah. Dendeq perhatian ni wasilah tiang anda. Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi bedait kance sopoq dengan lingsir laguq anu alim, mun pesilaq dengan saq lingsir niki sipaq gubernur, Bapak Ibu, wayahan isiq. Lemaq aru yaq kundang eq bekelor jok istane engke. Makanan to eleq istane kanu maiq-maiq unin. Yo saran dengan bekelor eleq istane. Ye lain tetundang dengan toaqne. Lemaq aru yaq kundang bekelor jok istane, yaq siapang makanan, yaq siapang nasi kandoq, mu selapuq kandoq-kandoq anu hebat-hebat, maiq-maiq doang kandoq ketu. Sanggup miaq dateng ape ndeq? Insyaallah sanggup. Ane Ibu. Pelungguh muah tundang jok istane. Ande miaq tundang siq gubernur atau bupati jok tu pendopo yaq lalo makan malem. Meletem. Melem. Nah, tetundang em contoh. Daka-daka em jaq mele laguq pokom ndeq melilaq, Ibu. Ye kembeq gaweq matur dendeq melilaq. Mulaun tu eleq lantai due taoq restoran, mu eskalator, kadu mun dem totek eskalator. Jamaah mbe ni unin? Napi aran niki? Loang Make. Oh, jamaah Loang Make kancem pire? Kancem 10. Oh, undang makan ya? Oh, iya. Mbe tetep bekelor meno Pak Gubernur? Nu atas unin menengat terus eskalator ni, Ibu. Nani mempade tiang pelungguh sami yang lalo bekelor jok lantai due. Mu sementare ndeq bani taek eskalator. Ya Allah. Melilaq aran, Ibu. Saq paling melilaqan malik, ndeq jaq nie taek jok eskalator, sandal mun lekaq mun panggung, meni jaq momot. Semal, Ibu. Demen wah maraq niki, ampure maap, yaq anjeng nggih. Demen maraq leq maru tetun, Bapak Ibu, dateng dengan toaq saq tetundang siq gubernur no, langsung tepesilaq jok istane, langsung tepesilaq jok ruang makan. Tesiapangen nasi kandoq, tesiapangen minuman, tesiapangen buah dan sebagainya. Demen wah selesai, Bapak Ibu, mun teketuan dengan toaq niki siq Pak Gubernur. Berembeqen, Bapak? Maiqin kandoq kan? Tedoq doang. Berembe, Bapak? Maiqin rasen kan? Berembe? Maiqin ape ndeq? Buahan maiqin ape ndeq? Napi unin jawab, Bapak Ibu? Wahai Pak Gubernur, wallahi ma tayyabahu khabbasuka wala tabbakhuka, innama tayyabathul afiyah. Pak Gubernur, makanan saq muk kelor seni, ie ampun maiq rasen. Ndeq nape gare-garen haq nasi haq kadung seni adalah beras baru, ndeq. Khubus, khubus niki maknen ruti. Laguq kan niki ndeq naraq dengan bekelor kadu ruti. Napi kadu ne? Me, beras. Wallahi ma tayyabahu khabbasuka wala tabbakhuka, innama tayyabathul afiyah. Pak Gubernur, makanan seni maiq ndeq nape gare-garen saq kadu beras baru, ndeq. Wala tabbakhuka, ndeq nape gare-gare tukang ranen hebat, ndeq. Laguq saq pinaq makanan seni maiq adalah isiq kanden saq sehat awak, kata. Coba silaq. Berembe-rembe entan yaq maiq bebalung tetoloqang romot, laguq kenyekem telih panas, pait pekak rase, Ibu. Berembe-rembe entan yaq baruq merampek, beras baru, celiwung, IR 64, pandan wangi, laguq gigi kenyekem ngemut mem kembe. Maka Bapak Ibu, saq pinaq makanan seno maiq, ndeq nape saq tekelor seno anuq maiq, ndeq nape gare-gare beras baru, ndeq nape gare-gare kandoqen maiq, ndeq nape gare-gare tukang periapan penter meriap, ndeq. Laguq saq pinaqen maiq adalah isiq kanden saq sehat awak. Pelungguh megirang jamaah bini, ndeq kaq bile-bile mangkin. Ibu, lamun kenyeken sakit selakian pelungguh, nyeset poroq kenyeken kumat temahan selakian. Mu begigit sampai tipes. Mun napi base pelungguh juk selakian, oh, gamaq kakaq berembe idap, masih no perek gati idap nari, onen. Mun napi ya kelaam payu kiaq pelecingan manok, kenyeken sakit to nawarang. Laguq lemaq lamun wah sehat, napi basen selakian, "Dek, bau miaq goroqan manok tie, goyo naraq jari tegorok lemaq," unin. Gamaq. Coba silaq. Niki terbalik, Bapak Ibu. Lamun kenyeke sehat jaq, ya Allah. Laguq demen tuah sakit jaq kemaiq-maiq mun ebe ngete. Padahal ndeq taq tao kelor. Tetun. Nah, bapak-bapak saq kirang tepemenoq jaq lah sabar. Niki ya Allah. Coba silaq. Kenyeken sakit semame, Ibu. Kenyeken sakit selakian. Iye taom tawarang saq maiq-maiq, salaq niki piran taoq nawarang saq maiq-maiq kenyeken saq sehat. Kemeletet kanduq manok. Ya Allah, kenyeken sehat, mu ape base? Lemaq, nggo nak tegorok juni nani, lemaq. Laguq demen kenyeken sakit, Bapak Ibu, ya Allah. Ya gorokam sawung anu, awak kakak awak nin. Nah, coba silaq. Innama thayyabathul afiyah, saq pinaqan maiq saq mum kelor siq tiang pelungguh sami niki adalah awak sehat. Ya, tiang pire kali buktiangan, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Tiang adalah satu di antara termasuk alumni Rumah Sakit Umum Daerah Praya, Bapak Ibu. Kenyeke saq sakit-sakit niki, ya Allah, kelueq dengan boyaq kan. Luar biasa. Ape mun juaq, Bapak Ibu, roti yang dari araq aran roti meriam, araq aran roti semenoq, lengkap. Ndeqman haq gabin, ndeqman saq seleq oleq, ndeqman saq, laguq nani mekuah sehat-sehat, ndaraq bae dengan juaq ke. Hah? Tiang tipes, girang tipes, Ibu, ampure maap, gara-gara maag tiang. Tipes, teboyaq juk rumah sakit, Bapak Ibu. Berembe idap ariq tuan? Engkaq meni-meni, wah, ruaq niki bibiq tunas doe. Nggih, mudah-mudahan sehat gamaq ariq tuan. Nggih, amin. Niki muk juang rambutan. Kenyeke nemah tejuang rambutan, berembe kenjarian te, Bapak Ibu. Bani te kelor rambutan kenyeken kumat emah. Bani te kelor duren kenyeken kumat emah. Bani ne kelor salak kenyeken kumat emah. Ite saq sakit, ndeq tao kelor, sai towok besuh, tukang tunggu. Bapak Ibu. Maka hadirin, nikmati dan syukuri nikmat sehat saq tican sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggak nengkah kayak nganjang, Ibu. Syukur mungkin. Ya. Oh, nggih. Ndeq kape demi katokol muk engkah ndeq bares 5.30 selesai. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah, Bapak Ibu. Maka dengan barokah adanya pengajian niki, Bapak Ibu, mudah-mudahan gamaq ie sere yaq penyebab tiang pelungguh sami yaq irup ate angen tiaq kariang saq solah-solah. Amin ya rabbal. Karena banyak kita temukan di luar, Bapak Ibu, orang yang selalu merasa rugi, orang yang selalu merasa tidak bisa mengerjakan ketaatan, Bapak Ibu. Napi ruan basen Ibnu Athaillah Al-Iskandari, Bapak Ibu. Al-huznu ala faqdanit ta'ah ma'a adamin nuhudi ilaiha fahuwa min alamatil igtirar. Namun bakat dendeq tersinggung. Model-model karakter manusia, Bapak Ibu. Al-huznu ala faqdanit ta'ah. Lueq dengan merasa rugi, lueq dengan merasa sedih, ndeq mauq gaweq ketaatan. Ma'a adamin nuhudi ilaiha. Laguq suaren doang kene rugi, laguq ucapan doang kene rugi, laguq ndeqn mele bangkit yaq mele gawen ape saq paran din rugi seno, Bapak Ibu. Ape unin teparan? Ie teparan aran dengan kenyeken gelut diriqin. Oleq pelungguh mangkin, mantuk pelungguh ngaji, Bapak Ibu. Demem sampe eleq jalan, hadirin yang dimuliakan Allah, araq dengan liwat kancem bedait pelungguh. Napi unin dengan saq liwat niki beketuan juk pelungguh saq baruq oleq ngaji? Embe jawab numbar, ketelat teq mantuk niki naq tuan. Iya, anjaq pengajian tetu baruq anjaq jelo Rebo nani. Maupun ini saq beketuan. Ya gamaq ya Allah, kemelet gamaq ni. Ya Allah. Siaran, ya Allah, lamun maq taon idap tiangan, melet kunin. Laguq lemaq demen dateng Rebo, ndeq dateng. Nah. Orang yang mengatakan dirinya rugi, tidak bisa berbuat kebaikan, tidak bisa berbuat ketaatan, akan tetapi dia tidak mau bangkit untuk mengerjakan apa yang dia rugikan tersebut, ie teparan aran dengan kenyeken gelut diriq. Ape unin teparan no? Ugu ngediqin. Oleq pelungguh sembahyang berjamaah subuh, Bapak Ibu. Malik ke bedait kance dengan. Yok ketengari ne uleq no batuan. Angka alhamdulillah baruq begaq wirid entat tebekeq baruq tong ka sembahyang subuh. Ya kamu ya Allah kudu angka melih. Dengan maq, ya sembahyang subuh berjamaah. Maraq pelungguh melih. Laguq lemaq dibin subuh ndeq lalu. Ha. Coba silaq. Suaren doang kene melet, ucapanen doang kene melet, laguq ndeqn mele buktiang ruan kemelet niki yaq gaweq napi samun melet. Ie teparan aran dengan kenyeken ogung diriqin. Paham, Ibu? Lamun mule tetu rugi idap, lamun mule tetu melet, ketika tiang pelungguh sami ada kesempatan, ada waktu, gaweq dene saq uni doang kene rugi. Ni melet berjamaah, melet berjamaah, melet berjamaah. Laguq ndeqn wah lalu. Ha. Laguq ie model sang tu bale doang, badeq taun meno ampure maap, kenyeke Ramadan uiq tiang. Saaran ndeq tu kenangke. Niki bale, Bapak Ibu. Ya Allah. Lamun hal lengeq-lengeq jani deq terot ni, Bapak. Pinaat pengajian araq doang uni ne. Mun pinaangan kelemaq pengajian eleq bulan Ramadan, biase to tedem. Ndeq. Terus saq kedue, mun pinaan ka Zohor, baruq meleng masih peneng. Mun pinaan ka Asar, wih, waktu ndin araq utut meriap ni. Manuq angen ke malem, Bapak Ibu, wih, ka terawih ni. Lamun maq dulurang ngediq endeq mauq, ndin mauq wah silaq. Coba. Tetun. Mun pinaangan jadwal kelemaq ndeq mauq ni. Zohor tong pinaan ya kenyeken tonang jelo ni. Asar enu ayat meriap ni. Malem tong pinaang baru tengkah terawih. Ndeq bae, ndeq wah. Ie wah alasan-alasan saq maraq niki lamun tiaq turutang diriq takene ndeq mauq, selapuq tiang ndeq mauq, Bapak Ibu. Lamun tiang ndeq tao pade kuningaq, pade jagaq peliharaq berembe ruen keadaan saq araq eleq atas dunie. Lamun tiaq turutang diriq ndeq mauq, selapuq ndeq mauq, Bapak Ibu. Lamun tiaq turutang diriq repot, selapuq repot. Tetun. Mangkin jelo Rebo pengajian. Laguq araq dengan beruni, "Miniq lalo saq ngaji Zohor, jaq oyen dengan tedem." Piran meno laun tebukaang ngaji Asar. Ih, biase dengan tinu ie tedemen kenyeket petok maku Asar ni. Terus tepinaang kelemaq. Ih, kelemaq no jaq wayet begebuh ni. Dendeh, wah, agama. Al-huznu ala faqdanit ta'ah ma'a adamin nuhudi ilaiha fahuwa min alamatil igtirar. Dengan saq merase rugi, ndeq mauq gaweq pegawean taat, laguq ndeqn mele bangkit yaq gaweq pegawean taat seno, ie teparan aran dengan kenyeken gelut di. Alhamdulillah, tiang terimaq sumbangan amal 150.000 rupiah eleq jamaah tiang pelungguh sami Hajah Fatimah, unin tetumumang, Ibu. Mun dengah ni siq dengan terus. Inaq Tuan Fatimah, tiang. Muk dengah suare baruq tesebut tetu, side tamaq sumbangan. Oh, alhamdulillah, kebetulan araq rezeki, baruq ie muk tamaq juk tu pembangunan aula, base. Muapu nini saq beketuan, "Ih, kamu, ya Allah, inaq Tuan Fatimah, aku doang kemelet, kenu nyumbang," ngene. Laguq nini sugul, Bapak Ibu, maka buktikan kemeletanmu itu dengan nyumbang. Dendeq saq suare doang kene melet. Wih, lamun haq dengan, oh iya, melet, oh iya, melet. Suare neq doang kene melet, Bapak Ibu. Kalau memang Anda melet disertai dengan ada yang Anda pakai, maka jangan tunda-tunda, Bapak Ibu, buktikan kemeletanmu itu. Dendeq mesaq kene melet doang, laguq de niniq so. Sai saq girang de niniq nyogol niki, Bapak Ibu? Ada. Eleq dalam kitab, Bapak Ibu. Ie wah jari pengajian anak mangkin saq baruq niki jaq. Tunggaken mangkin jaq tengaqan. Sai saq niki, Bapak Ibu, dengan-dengan saq ndeq mele nyogol, saq ndeq mele nyumbang, saq ndeq mele beramal niki, Bapak Ibu, dengan-dengan seno adalah dengan-dengan saq takut miskin. Ceken mangkin. Ie kembeq gawen dengan ndeqn mele beramal, isiq kanden, padahal wah saq bedoe, laguq ie takut kurang. Padahal tiang pelungguh sami, Bapak Ibu, ampure maap hadirin. Ndeq nape manusie biase beruni, ndeq nape para tuan guru bebaos bebase, ndeq, laguq Allah bemanik eleq dalem Al-Qur'an. Napi manik Allah? "Anfiqu min thayyibati ma kasabtum." Kenen selapuq nape tesuruq sumbangan, ndeq, sebagian laguq saq solah-solah. Dendeq nah sebagian laguq saq wah ndeqm kanggoq yang pemilih bing dengan engkah. Tiang pelungguh sami temanikang tesuruq pade impakang, tesuruq pade sedekahang sebagian dari hasil usaha tiang pelungguh sami. Ndeqn selapuq pun. Laguq sebagian, Ibu. Maka orang-orang yang tidak bau mengimpakkan itu adalah orang-orang yang khawatir, takut jatuh. Ndeqn araq cerite dengan pacu besedekah bangkrut, Bapak Ibu. Justru saq paling lueq dengan pelit bangkrut. Ceken silaq. Bani ke betaroq. Tunas. Napi saq betaroq silaq. Mbe tane araq dengah tiang pelungguh sami, Bapak Ibu? Haji Muhammad bilang masjid taon nyumbang, bilang musola taon nyumbang, bilang madrasah taon tamaq sumbangan. Araq cerite Haji Muhammad saq pacu nyumbang bangkrut? Justru saq lueq bangkrut adalah dengan saq pelit kikit. Ye kembeq jaq gawe nutup ruan anu enti eler enti. Ye wah tindit bau ye kurang-kurang sekecot no laeq tindit mele bing tu ni. Nah, maka lengeq uni naq tesebut. Ye kembeq jaq, aye pelit laluq nu laeq tie ni. Tetu. Araq dengah te leq lawang make seni dengan pemurah bangkrut? Araqan. Justru dengan-dengan saq sugih mu bangkrut malik niki, Bapak Ibu, adalah dengan-dengan saq bedoe sifat pelit. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, basen ulama, "La tatafakkar fi salasati asya." La tatafakkar fi salasati asya. Eh manusie, manik ulama, la tatafakkar fi salasati asya. Dendeq pade ntaq keras laloq tam pade pikirang saq telu niki engkah. Dendeq pikirang laloq saq telu niki. Engkah pikirang laloq, bahayen, Bapak Ibu. Laguq alhamdulillah, araq idap berengbek berarti sehat mungkin. Tiang? Oh iya, badeq meno. La tatafakkar fi salasati asya. Dendeq pade pikirang laloq saq telu niki, Bapak Ibu. Pikir jaq pikir, laguq dendeq nyantar la. Lamun keras laloq mikir, Bapak Ibu, becat sakit. Betul. Coba, ruen musibah-musibah saq mangkin niki, Bapak Ibu. Pikirang laloq ne. Uni no ni. Mu deme muah tepemenoq, Bapak Ibu. Oh iya, ni. Menin. Ndika kanggo meni. Serem sakit. Maka nyocok maraq basen Ibnu Sina, Bapak Ibu, al-waham nisfud da. Terlalu pusing memikirkan sesuatu yang terlalu berlebihan, itu adalah awaliat yaq pade sakit, Bapak Ibu. Coba silaq. Pikirang laloq nani. Nani mako moh jari tie, Bu. Lelah pikiran. Ndeq-ndeq mempikirang. Ya Allah. Nani araq. Wah. Idap-idap ni, okep-okep ni, bahasa. Keras tam pikir sesuatu yang belum terjadi, Bapak Ibu. Ya Allah. Ya Allah, meni laloq. Ya Allah, ajin raboq semeni. Upaq ke begebuh semeni. Angkah mele bekecopong terus, Ibu. Subhanallah. Lamun keras laloq pikir tiang pelungguh sami, iye wah nyebabang maq entun tensi, taek tensi, seteruk, ngangaq, dan sebagainya. Sakit, Ibu. Bermentan, santai. Ya Allah, maaf, Guru, maaf, sang iye badeq lantaran kasehat niki nggih. Santai, Bu. Nah. Napi mum serminang, Ibu? Tiang? Nah, ampure Tuan Guru. Ndeq wah kene deq gagah laguq jamaah pelungguh kene. Nah, Ibu. La tatafakkar fi salasati asya, dendeq pade nyanter laloq ntaq pikirang saq telu niki. Mbe saq pertamen, la tatafakkar fi tulil baqa'i fil hayat. Eh manusie, dendeq pade pede laloq, dendeq pade pikirang laloq, dendeq pade yakin laloq, entan tiang pelungguh sami yaq beloq umur mele atas dunie. Engkah. Bedoe beloq umur solah, paran diriq beloq umur lengeq. Paham, eh? Bedoe adeq saq tican umur belo so, laguq yakin laloq entan yaq beloq umur leng, ye kembe gawen lengeq, lamun naq beloq umur doang mum pade pikirang, ndeq muah yaq pade pikirang mate, irup pelungguh mele atas dunie selapuq ape melem gaweq ndeq naraq kontrolan. Nah, mesti belo umur kak, belo umur kak, belo umur kunin. Mesti mele-melen pade irup mele atas dunie. No. Belo umur, bedoe adeq saq belo umur dianjurkan, laguq yakin laloq entan yaq belo umur, engkah sampe meq pade lupaq mate. Lamun dengan saq lupaq-lupaq mate ni, ye wah ruen, Ibu, selapuq ape melen gaweq ndeq naraq kontrolan. Nah. Nah. Belo umur, bedoe adeq saq belo umur so, laguq yakin laloq entan yaq belo umur sampe lupaq mate lengeq. Tican jari dengan tao, tican jari dengan penter so, paran diriq paling penter leng, jari dengan sugih so, solah, paran diriq paling sugih lengeq. Nah. Coba. Ye basen sahabat, Bapak Ibu, termasuk Deside Nabi, ya Allah. Entan tesuruq berajah tiang akhlak niki. Coba bercerminlah dari kisah Isra dan Mi'raj, Bapak Ibu. Kenyeken saq Mi'raj Deside Nabi sekalin menghadap jok Allah atau berkali-kali? Entun taek atau sekalin taek? Entun. Padahal mampu niaq selesaiangan mensaq ni side-side Nabi, Bapak Ibu. Laguq mun pirangang, mun dengah nasehat, masukan eleq nabi-nabi saq lain. Padahal mampu niaq selesaiangan mensaqan. Laguq isiq kande naraq saran eleq nabi-nabi saq lain, mun terimaq nape ndeq siq Nabi? Mun terimaqan. Nah, Bapak Ibu, nie jaq demen ndeq tepatiq nyenger. Eh, mbe tan biase rapat, Bapak Ibu. Jari dengan tao ngatur, solah, paran diriq paling penter ngatur, lengeq, lemaq demen ndeq tepatiq nyenger. Hah? Boyaq saran-saran dengan, tunas pendapat-pendapat dengan. Ande tiaq nyugulang semeni pire siq tiaq nyugulang 300.000, araq saq kene 250, araq saq kene 350. Mumbe pire siq tiaq nyugulang, coba yaq terapat maeh, 350 tiang jaq, ngene. Oh, lamun tiang jaq 250. Lueqan kene 250, mun kancen due kene 350, Bapak Ibu. Mun demen maraq lemaq aru. Bapak anjaq nu setumang nyugulang, ndeqman gemas nyugulang, aku 350 ndin patiq ku ne. Nah, siq kanden mele mesaq entepa. Yang kedua, la tatafakkar fil faqri, dendeq pade pikirang laloq, jangan terlalu khawatir tiang pelungguh sami yaq takut jari dengan bangkrut lamun wah tican rezeki siq Allah. Engkah pade pikirang diriq miaq bangkrut, engkah pade pikirang diriq miaq miskin, lamun wah tican rezeki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan khawatir miskin, jangan takut miskin. Lamun miaq kembe, Bapak Ibu, lamun khawatir miskin, khawatir bangkrut, apa yang terjadi, Bapak Ibu? Fayazidu fi hirsika, serem pelit. Ceken silaq. Rezeki maraq mangkin. Toko maraq, bangket e araq. Terus pegawean e araq. Dengah e pengumuman, Bapak Ibu. Silaq jamaah saq kayun nyumbang mane-mane kadu aiq manis, gamaq Pinto, terus Teh Rio ni. Mun pelungguh baru muleq meken. Beli Teh Rio telu kotak, gratis sekeq, pire kotak jari ne? Empat kotak. Mun dengah dengan ngumumang, Bapak Ibu. Silaq jamaah musim panas niki lamun araq aiq-aiq saq mateng, silaq araq jari sangun tukang niki gotong royong same leq ngenem. Ngendeng. Nah, ni lamun kaq sumbang sekotak berarti karing telu masih. Di lamun telu masih nani berarti kurang bating ke. Kediq mauq kepeng. Ah, berarti kediq mauq. Borong mele, Bapak Ibu. Itulah akibat dari dengan saq khawatir jatuh siq kanden kembe, Bapak Ibu. Lamun muah tican rezeki siq Allah, lamun muah tican nikmat siq Allah, tiang pelungguh sami, engkah pade pikirang laloq saq teparan aran jatuh miskin, isiq kanden kembe, sere tiang pelungguh sami yaq peneng, sere tiang pelungguh sami yaq gundah gulana, sere tiang pelungguh sami yaq teguq kantong yaq lalo mele pade nyumbang. Betul. Ndeq mata sumbangan tu 100 ken uang begaji wiq 500. Engkaq nani ken gaji sebulan 500. Yaq sumbangan nani 100, entang 400 masih. Burung mele, Bapak Ibu. Coba cek sila. Kepeng niki, Bapak Ibu, apapun bentuknya, duit bande apapun bentuknya, Bapak Ibu. Seren tesumbang, yakin bae sila. Yakin apa ndeq? Nah. Tunas. Wah, baru. Laguq ndeq wah engat. Nah, mai Ibu, mai contoham. Kepeng, apapun bentuknya duit bande, Bapak Ibu, seren tesugul, seren berkah. Laguq, lamun ndeqn wah tesugul, kari-ari ni, Bu. Mbe tetengaten sila. Nah, napi niki, Bu? Aiq. Aiq niki duit bande, Ibu. Terus ape isin tetakaq aiq niki? Nah, botol niki adalah ATM. Botol niki ATM. Coba ceken mangkin. Ndeq kesulap niki, Ibu. Napi mereken niki jaq Cleo masih nggih? Ai pade maksudnya. Nah, cek ni, Bu. Saq eleq kanan niki dengan pemurah. Saq eleq kiri niki dengan pelit. Contoh niki ketuan. Ini dengan pelit. Saq aran dengan pelit, Bapak Ibu, enggan doang poroq nie, lalo pite boyaq kepeng, suruh tetisi isi din, laguq ndeqn wah tesumbang. Isi terus. Penoq napa ndeq? Tumpah napa ndeq? Limpahan kan? Niki adalah doe bande dengan saq ndeq girang nyumbang, dengan saq ndeq girang besedekah, Bapak Ibu. Jari loeqan side-ide, Bapak Ibu. Siq kanden kembe, ndeqn wah pade tesugulang. Beden mangkin, Bapak Ibu. Lamun dengan pemurah, ei, pacun pite boyaq doe bande, pacun pite boyaq kepeng benang, Bapak Ibu. Mun tamaqan terus, demen wah tamaqan niki maun kepeng. Demen wah mauq kepeng, mun sumbangan, Ibu. Kurang napa ndeq? Kurang. Laguq malik lo begawean, Ibu. Terus mun isi doang, isi, isi. Karena penoq-penoq ruen, Bapak Ibu. Ai, nu tak anu, nu, anu, apa aran, nu make tok dengan anu. Oi, lalo sumbangan, Ibu. Araq yaq jari side-ide? Araq. Itulah orang pemurah, Bapak Ibu. Coba cek kan, bae sila. Barek genti. Coba sila. Nah. Buktiang, Bapak Ibu, aiq lengkoq. Aiq lengkoq lamun doh ndeq tu tetimbaq, tetep pendoang tetumput, tetep pendoang tetumbuk atasen. Benguq napa ndeq? Laguq lamun tetep tetimbaq, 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 meneng apa ndeq? Maka hadirin yang dimuliakan Allah, dari masalah rezeki niki luar biasa. Eleq mangkin akhir zaman, dengan saq mun paran rezeki seno kepeng doang. Padahal ndeq, Ibu, sehat no rezeki apa ndeq? Rezeki. Entam saq tao ngeleleq-leleq mentie, kelebak mentie rezeki apa ndeq? Rezeki, Ibu. Monyan rueng keleq muri, Bu. Monyan rueng ke. Ha, rezeki apa ndeq? Engkah kene puteq ngoloq no. Ya Allah. Monyan rueng keleq muri, monyan no, puteq ngoloq tie. Kelambing tie. No. Rezeki niki, Bapak Ibu, sudah diatur oleh Allah, Bapak Ibu. Mbe ruen, lueq dengan begaji beleq, laguq rezekin kodeq. Lueq dengan begaji kodeq, laguq rezekin beleq. Tetun. Mbe contoh ni, Bu. Lueq dengan miliaran kepengan, Bapak Ibu. Lueq dengan miliaran gaji, laguq rezekin kediq. Ampure maap, Bapak Ibu. Tiang wah bareng leq sopoq pesawat, Bapak Ibu. Kance sopoq direktur restoran beleq, Ibu. Woi, dengan sugih. Pesawat Garuda, kan diservis kita kalau di Garuda, Bapak Ibu. Terus saq kance tokol niki bos restoran tie, wah. Tumben-tumben naik bisnis kelas dari Jakarta menuju ke Jeddah telu kali, Ibu. Ndeqne tumben aranan. Telu kali, Ibu. Muq nani demen tejauqang makanan isiq pramugari, Bapak Ibu. Kecemburu ruenan bos nu leq aku. Cemburu ne, Bapak Ibu. Siq kanden kembe semeno. Ukuran jaq ngebang. Semeno ruan makanan tejauqang siq pramugari, muq sedot doang, ndeq naraq titik koman, Bapak Ibu. Wih, spageti, bih, manok, bih, bubur antap ijo, bih, muq bos nu jaq, Bapak Ibu. Cemburu ruenan. Ie nyeletuk, Pak. Pak, kenapa Bapak ndak makan itu makanan yang dikasih itu? Entah nuni ini, Bu. Spageti kan. Saya dilarang sama dokter, Un. Ndak dibolehkan saya makan mie sama dokter. Terus malik araq tolang-tolang niki, Bapak Ibu, tolang kacang, tolang komak dan sebagainya niki. Terus ini tolangnya ini, Pak, biji-bijinya ini. Dilarang saya sama dokter. Kenapa? Asam urat. Malik araq daging haq tepresto niki, Bapak Ibu. Ndak makan ini. Ndak kenapa, dilarang sama dokter. Kembeqin. Darah tinggi ini. Nah, ini. Muq kesuki idap tiang, Bapak Ibu, siq kanden kembe selapuq makanan saq tebeng keleq pesawat niki elah doang isiq ke. Mun ie, Bapak Ibu, padahal gaji kodeq. Laguq alhamdulillah rezeki kebel. Lueq dengan begaji beleq laguq rezeki kodeq. Siq kanden kembe, Bapak Ibu, pade saq maraq mangkin girang tiang tesuruq singgaq mobil, Bapak Ibu. Wah, Tuan Guru, silaq niki mobil niki bale kadu, ni jaq tesuruqun, Bapak Ibu, tesuruqun pelai siq dokter. Pak, unin, karena Bapak sekarang sudah umur sekian, nanti kalau di pagi-pagi Bapak buka baju lari-lari pagi. Unin, ndak boleh pakai mobil, sempedah kadu, unin. La ilaha illallah. Padahal gajin, Bapak Ibu, begalang-galang, laguq ndin taun ni mati, nah. Hah. Maka syukur pelungguh, Bapak Ibu. Ye ampun saq tekene, lueq dengan begaji beleq, laguq rezekin kodeq. Kepengen lueq, Bapak Ibu, lueq dengan bedoe pesawat, sekian puluh pesawat, Bapak Ibu, laguq bedoen penyakit tidak berani kepada ketinggian. Pesawat jaq bedoen, laguq ndin bani taek. Lueq dengan bedoe kepeng lueq, lueq dengan begaji beleq, Bapak Ibu. Jangan tiang pelungguh sami menjadikan kepeng benang itu adalah menjadi Tuhan, menjadi nomor satu, keliru, Bapak Ibu. Siq kanden kembe, kepeng niki tidak menjamin kenyamanan, ketenangan pelungguh mele atas dunia. Betul. Jawab silaq. Mangkin pelungguh, Ibu, lamun moleq bani, mem? Bani moleq? Araq dengan ndeq bani uleq juk balen mesaq, Bapak Ibu. Bang nyengking. Tiang pelungguh sami lamun tedem, Bapak Ibu, tu leq gedeng. Ini tedem. Iniin. Kenyekem saq lapah ini bekelor. Aman apa ndeq? Syukuri itu, Bapak Ibu. Lueq dengan, Bapak Ibu, tedem ndeqman ini tedem, lamun ndeqman. Enem wah. Dait lueq dengan, Bapak Ibu, tiang pelungguh sami, alhamdulillah, kenyekem saq tame juk dalem jeding, aman apa ndeq? Ini sugul apa ndeq? Rezeki aran nu apa ndeq? Maka syukuri itu, Bapak Ibu. Dengan doang anu teselang no entan pun ini sugul. Ya Allah, maka dendeq emparan kepeng senu segala-galanya, Bapak Ibu. Bukan. Mbe ruan mangkin, Bapak Ibu. Kepengen lueq, ya Allah, doe banden lueq, Bapak Ibu. Laguq sobaq, apa yang terjadi, Bapak Ibu? Masih sugihan pelungguh. Ye kembeq gaweq matur, Bapak Ibu. Araq dengan bedoe mobil lueq, laguq ndin tao kadua ngediin, siq kanden kembe, seteruk. Mbe anu mobil, ei, baluq mobil, laguq bareh demen tejauq juk mobil, nape kadun tedorong, Bapak Ibu? Kursi roda. Mbe am kadu mobil empaq bos unin teketuan. Ape ya mai lueq, Bapak Ibu? Padahal kepengen lo, due banden lo, laguq araq tekurangi siq Allah, kenyeken saq suruq tejoq, mbe am kadu mobil naniak lo jauq santai, Bapak. Ngene. Tao. Tenaq mangan juk restoran, Bapak Ibu, ya Allah, luar biase, Bapak Ibu, kepengan begalang-galang, pire bank to kepeng. Laguq la ya Allah. Aneh, daging, ndaq, ye kembeq darah tinggi, tolang-tolang, ndaq, ye kembeq kolesterol, ni sayur, ye kembeq, ndaq, ye kembeq asam urat, selapuq ndeq naraq, mungkan tekanggoang siq dokter araq sekeq, napi, lomaq. Coba, lamun haq lomaq, lamun saq lomaq, Ibu. Kepengen lueq, due banden lueq, saq kanggon kaken araq sekeq napi. Pelungguh, Ibu, kepeng pas-pasan, due banden pas-pasan, laguq rezekin, weh, elah doang selapuq, Ibu. Oh, balung ngonim, bih, manok pelecing, bih, napi endah? Serebuk, bih, araq entam tebalaq siq dokter, Ibu? Ah, berarti ndeq bani undang juk bale lemaq. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, la tatafakkar fil faqr, dendeq pade pikirang khawatir laloq yaq pade bangkrut, yaq pade jatuh miskin, lamun naq ie mempikirang, Bapak Ibu, tiang pelungguh sami, pelit jarin dah. Prekengan jarin dah. Tetun. Wah, nyumbang. Pire? Aye wah, daripada sandeq. Terakhir, Ibu, isiq kanden wah asar. Asar. La tatafakkar fi zulmi man zalamak. Eh manusie, engkah pade pikirang berembe care miaq bales dendem, berembe care miaq pesakit dengan wah pesakit. Engkah. Jangan Anda terlalu memikirkan bagaimana cara Anda akan menzalimi orang yang pernah menzalimimu. Jangan Anda terlalu memikirkan bagaimana cara Anda akan membalas dendam juk dengan saq wah pesakit. Ndeq miaq sere sehat, Bapak Ibu. Serem kembeq, serem sakit. Fayaghlizu qalbak, serem keras atem. Terus saq kedue, serem beromboq dendem. Terus saq ketelun, Bapak Ibu, serem yaq pade sakit. Engkah pade pikirang berembe care miaq pesakit dengan saq wah pesakit. Laguq ite jaq ndeq tao. Betul. Lamun meno entan, ya aku masih meno ya kentan lemaq. La tatafakkar fi zulmi man zalamak. Jangan Anda memikirkan, dendeq pade pikirang laloq berembe care miaq bales dendem jok dengan saq wah tebedahang aiq embang-embang ya angkin. Sai jaq bedahang tie, no, no, tuan. Pelot melemaq aku masih bedahang mune. Berarti selama merup tiang pelungguh sami sendeq mamaq bau bedahangan malik, ie wah kelaiq tiang pelungguh sami yaq boncut saq teparan aran sipat dan tetun. Sai meno kadus. Ampure araq kadus niki. Wah bedait sekali, Bapak Ibu. Ampure katuan. Araq sopoq kadus, Ibu. No, ileq bagian timuq ni sibat. Ileq kekadusan niki araq beduen cewek nine, tetun deh. Nah, ie merariq jok dese semenoq, muq to ileq balen kadus no, Bapak Ibu. Muq nani, kadus saq ileq hamame niki lalo bait selabar, wali, jok keto ileq kadus saq nine. Ai, 25 jute ndeq niniq, 26 jute ndeq niniq, harus 35 doang. Bai, tetu Bapak Ibu, lelah lalo, lelah lalo, tetu 35. Akhir deal, Bapak Ibu. Muq nani, Bapak Ibu. Dengan mame saq ileq kadus saq te sekeq no, malik bait nine jok kadus saq tuah piran. Selang pade saling bait. Muq ape unin kadus saq ileq hanine, Bapak Ibu? Engkah be ngan tie enten ape laeq unin. Berarti selama niki enggaq doang mun pade pikirang berembe care niaq balas kadus saq pesoleten laeq, mu ie care niaq malik ba, ape nin teparan, selama nirup ndeqn tao ndeq jauq sipat dan tokol pelungguh Bapak Ibu eleq teras. Mu eleq murin balem niki tiang pelungguh sami, ya Allah, dengan kenyeken pinaq kolek. Mu demen wah pinaq kolek niki mu jari kolek kan masih tokol eleq teras, mu epen bale saq pinaq kolek niki Bapak Ibu monyan ruen ponggoq jembung juk duah, mu pelungguh kenyeken tokol eleq teras, pede laloq. Nah, alhamdulillah, oh iye aran ruen kolek haberambu nani jaq tetatungang. Mu tau-tau salaq lain bebelok, Ibu. Tiang pelungguh sami pede mempara tebing, tau-tau lain-lain tetatung. Mu ape nin? Matem lemaq aku lamun keminaq jadi kekem sebing. Kah, Ibu. Dendeq pade pikirang berembe care miaq pade pesakit dengan saq wah pesakit, serem sakit. Terakhir, yang menjadi contohnya dari ulama tasawuf, Bapak Ibu, coba ceken mangkin. Wikan daran ulah. Ulah. Lupi. Ulama tasawuf menjelaskan, Bapak Ibu, araq sopoq kisah ulah yang masuk ke dalam rumah seorang yang berprofesi sebagai tukang, Ibu. Tenang, Ibu, tutuq neni, la ilaha illallah. Araq sopoq ulah tame jok balen dengan saq jari tukang kayuq. Lamun dengan jari tukang kayuq, Bapak Ibu, lengkap bedoenen. Palu araq, paku araq, epat araq, cokit catok araq, geregaji araq. Saq aran dengan jari tukang kayuq. Ie lain tame ulah niki, Bapak Ibu. Demen wah tame ulah niki jok gudang, hataun begawean dengan hajari tukang kayuq niki, berembeh enteq tadahan, Bapak Ibu, ulah niki liwat jalan atas geregaji, demen wah liwat muq tetonjok, cocok ken ulah niki siq mangan geregaji. Angkaq nyebeng. Oh, kekasaren tuan tie cocok kuning. Sai tan bekadu, Ibu? Ulah. Memang itu bahasa halus, Ibu. Kadang-kadang ndeqn paham bahasa halus. Bahasa halus niki maknen, Ibu, dengan mut petaek, ite saq ngeraos meren. Ie aran bahasa halus niki jaq, tuan, tiang. Embe jaq wah melaiq kamu? Uning kene dengan. Oh, wah jok peken. Muni ape nin? Oh, dewek jaq sampun mergi jok niki. Uning kene dirin. Be, salaq niki. Dengan mut petaek, ite meren. Wah mangan kamu. Unin. Wah akun. Oh, dewek jaq sampun bedaran, uning kene dirin. Dengan mut petaek, ite meren. Demen wah bakat ulah niki siq mangan geregaji, sai pesakit ulah, Ibu? Geregaji. Bakat cocoken, Bapak Ibu, ulah niki, demen wah bakat cocoken, mundur. Laguq ndeqn uleq, ape pun pikirang. Matem, nanya gara-gara kamu, sembakat cocok ini nih. Muakhir nganjangan, Bapak Ibu, ulah niki. Yan kembe? Yan ngakoq malik. Siq kanden wah tepesa. Demen hak keduan, Bapak Ibu, malik ken pecut gergaji niki siq ulah. Seren bakat, Ibu. Matun, matun. Due wah, nani jaq wah due wah teklokap isiq nani, unin ulah. Nani jaq sugulang kekuatan saya dengan keseluruhannya. Saya akan menggunakan semua kekuatan saya untuk membalas dendam kepada Anda karena Anda sudah menonjok saya dua kali, unin. Akhir mundur, Bapak Ibu, pasang kude-kude. Mun nani ape yan kadu siq ulah niki? Mun kadu selapuq kekuatan, mun lenting selapuq gergaji no siq awak ni leq atas sampe bawaq, Bapak Ibu. Apa yang terjadi? Seren sehat ulah apa seren sakit? Semenoan juaq meno ite manusie, Bapak Ibu. Lamun tiaq pade balas dendem, eleq dengan saq wah pesakit tem, serem sakit, mbe ruen tem sere sakit, saq pertame, petoq tali silaturahmi. Saq keduen, Bapak Ibu, sere tiang pelungguh sami yaq pesusah-susah diriq, araq tepinaqam trotoar rapet jalan juk bale, gara-gara ndeq bekewaqan, tuh ajoqan lain. Tetun. Tuan, kembe, kembe janji die ke jalan meliwat. Ndeq semal ndeq bekewaqan kan die. Itulah akibatnya, Bapak Ibu, la tatafakkar fi zulmi man zalamak, dende pade bantah, dende pade pesakit, Dendeq pade pikirang laloq berembe care miaq balas dengan saq wah pade pesaq. Tiang pelungguh sami tidak akan menjadi sehat, justru Anda akan menjadi tambah sakit, Bapak Ibu. Ya Allah, mubareh te tao beselewanan. Was suni, hai pindah tinani. Aku ape nie? Aku ape nie? Aku ape nie? Tuh, lain, Ibu. Sakit ape ndeq? Sakit. Mubareh tiang pelungguh sami tame undangan saq maraq niki kenyekem zikir, Bapak Ibu. Hak kancem ndeq bekewaan, wah to bejulu tokol, mu pelungguh murian dateng. Mai. Burung milih, mbe ruen, karpet wah araq tom tokol, payu ape tom tokol? Terpal. Si kandem kembe, kosong taoq saq leq karpet no laguq araq kancem selek. Maka itulah akibat daripada tiang pelungguh sami tidak suka memberi maaf kepada orang lain. Seren daripada sa, anengkah mele lelah, Ibu. Araq menote, daraq, Ibu. Daraq. Engkah, Ibu, ya Allah, aruan taq pade kerisaqan silaq. Lamun wah mule dengan saq solah hubunganan Bapak Ibu, saq jaoq jari rapet. Laguq lamun ndeq solah hubungan, justru saq rapet jari jaoq. Lelah taq pendeq? Lelah. Nu pade saling ngente doang. Bapak Ibu bareh kenyeken pengajian. Araq nie tu. Araq. Eleq dalem masjid melem, tokol to eleq dalem, Bapak Ibu. Ape purun juluq keciruh-keciruh. La tatafakkar. Oleh sebab itu, mudah-mudahan hadirin yang dimuliakan Allah, kita semua diberikan hubungan baik kepada Allah. Mudah-mudahan ada solah hubungan endah kance manusia. Amin ya rabbal.